to John chapter 6. Sipwe anneani from verse 60 all the way ngeni verse 69. Ioanes sopun 6, wokisin 60 ngeni 69. If you don't have Bibles, you can listen to me as I read them. Okay. Verse 60, iei met a apasa. Era, iwe, chommong nein noun kewe chon kaeo ra rongorong ekkei kapas, o ra ura, ei afanafan a pwan pochokun. Io a tongeni auseninga? What a question, eh? Verse 61. Jises esap rong seni emon minne ra kakapas won. Nge a pwisin sinei pwe ra ngunungun usun an kewe kapas. Iei minne ra urenir, ifa usun, oua mochen nikitano ami nukunuk ren ekkei kapas? Ach sipwe chok pwan ekis give background ren met mi fis non ei fansoun before ekkei verses 60 ngeni 69. Before ekkan verses, Jesus was talking about, e fos ngeni ekkewe disciples. Mi chommong ekkei disciples me nukun ekkewe 12. Ir mi nonnom, ir mi fitifita ren Jises non ei fansoun. Iwe Jises e kapas ngenir fan iten ar repwe mongo futukan o kun chan pwe repwe angei manau. Iwe iei teaching ekkei aramas non ei fansoun, re ra kon pochokun, rese weweiti, rese mochen etiwa. Ina met ekkana kapas mi apasa sia anneani. Era ei afanafan a kon pochokun, according ngeni ekkei aramas re fitifita ren Jises non ei fansoun. Iwe, Jises a pwan pwisin rongorong, a pwisin sinei pwe ra ngunungun usun an kewe kapas. Nupwen Jises a kapas usun oupwe mongo futukei, oupwe un chai, oupwe kuna manau, iwe namanam ra kan kun fengen nefiner. Ma, met ei, iwe ra fen apasa, met sokkun teaching ei? Nge non ar inasin nge Jises a pwisin kuna non netiper. Ifa usun, oua mochen nikitano ami nukunuk ren ekkei kapas? Wow. Jesus asked this question, eh? Ifa usun, oua mochen nikitano ami nukunuk noi ren met ekkei ngang ua apasa, oupwe mongo chai me, ika un chai me futukei? Verse 62. Epwe ifa usun are oua kuna Noun Aramas non an niwinsefanita ngeni ewe neni ia a nom ie me mwan? Pwan ei question pwan nan. Era, ika mi weires oupwe weweiti me nuku ami oupwe un chai me mongo futukei, epwe ne fen ifa ika oua kuna ai manausefan, ua niwintanai? Jises a pwan soposopono chok ne pwan kapas eis. 63. Ngunun Kot a efisata manau. Kouno. Amwarar, eh? Ngunun Kot a efisata manau. Wewen nge emon a etiwa Kraist pwe epwe an Samon me an Chon Amanau, a up sefan me ka pwan angei at that very moment. Ewe Ngunun Kot a pwan nonnom non en. Pun ewe Ngunun Kot a efisata manau. The moment you hear the gospel, you believe the gospel, you repent from your sins, ka tapweno mwirin Jises non papatais, ka fen angei ewe Ngun mi Fel. Nge ena kapas era Ngunun Kot a efisata manau. So when you receive the Spirit of God, manau esemuch a pwan nonnom reom. Nge pochokunen aramas esap fokkun wor auchean. Ekkewe kapas ua fen urenikemi ra ani ngun me manau. My words I give you have both spirit and life. Iwe met ekkewe Jises e fen urenir mwen ekkei verses, a urenir pwe oupwe mongo futukei o un chai, Ir mi ur ren met? Ngun me manau. Esap och kapasen chok ura. Nge wesewesen mi ur ren ngun me manau. Nge ekkoch neimi resap nuku. Pun Jises a fen sinei chok seni nepoputan iekkana resap nuku i, pwan atewe epwe afangama i. Wow. Ach Samon Jises a fen sinei ekkei mettoch. Nge ina mo, a fen sinei ekkei repwe uta o su seni non ei fansoun. A fen pwan sinei ewe emon me nein ekkewe 12 disciple epwe pwan uta pwan su seni. But yet, Jises ese ura, ousap pwan tapwei ekkana oupwe su seniei, pwe ngang mi sinei pwe nesor pwan non oupwe su seniei. Jises mi chok pwan welcome them. Ika met? Iei usun an Jises welcoming, ika loving arms, mi mochen nge meinisin resap pwanino, nge repwe fen ekiek sefan, repwe pwan receive ei manau esemuch non i. 65. Iwe, Jises a sopweno ne apasa, iei minne upwe urenikemi, pwe esap wor emon a tongeni feito rei. This verse is very powerful. Are ewe Sam esap otufichi. Do you see that? Jises e ura ese wor emon epwe tongeni etto ren, are ewe Kot Sam esap otufichi pwe epwe pworeto. For example, chon afanafana kapasen Kot ra fakkun preach the gospel of Jesus Christ. Ra preach ren the danger of sin. Ra ureni aramas repwe aier seni tipis pwe tipis mi emweni ngenir mano fochofoch. Ra ureni nge repwe kun sefan seni ar tipis nge nuku non met Kraist mi fori won ewe irapenges. Iwe nupwen ekkana chon tipis ra rongorong ena kapas, iwe ra poputa ne come forward to the altar to give their lives to God. Esap ir. Met ena verse a apasa? Iei minne upwe urenikemi pwe esap wor emon a tongeni feito rei, are ewe Sam esap otufichi. So when we hear the gospel, ra rongorong ei porausen manau, iwe ewe Kot Sam a anisir, ra mefi ar tipis, and they come forward, ra mefi usun ar mwanecheno, ra mochen repwe give their lives to Jesus, repwe follow Jesus. Nge at the same time, ion na e otufichuk kopwe tongeni etto ren Kot? Ion na e otufichuk kopwe tongeni etto ren Jises? Amwararen. Ina pwata at the end of the day, we say glory to God. Pwe it's all Him. Ika met? Esap ewe chon afanafan. Esap emon aramas. It's all God. 66, era iwe, seni ei fansoun chommong me nein noun Jises kewe chon kaeo ra kun seni, o resap chiwen mochen tapweno mwirin. A tongeni ei fansoun. Pwe ekkei aramas, they were so close. Bible era, Jesus is the door. They were so close, ir mi uta ren ewe asam. Ar repwe chok suki, iwe ra tonong non manau esemuch. They were right there at the door. Nge ra rongorong an Jises kapas, nge e fen kun netiper seni. Re fen era nge, pwe met sokkun afanafan ei? Met ei a apasa? Iwe ra uta and walk away from Jesus. Chommong me neir noun Jises kewe chon kaeo ra kun seni o resap mochen tapweno mwirin. 67, iei minne Jises a eisini ekkewe 12. This time Jesus a turn to ekkewe original 12 disciples. Iwe a kapas eis ngenir, ifa usun ami, ousap pwan mochen feino? He asked them, "Are you guys going to go with the other disciples too and leave me?" Iwe met Petrus a apasa, am Samon, ia aipwe feino, ika ia, io aipwe feino ren? En ka ani kapasen manau esemuch. Iwe ika wor ew ach itenap ren ach ei aninis ikenai, epwe inan, en ka ani kapasen manau esemuch. Petrus a sinei nge Jesus, you have the words of life. Where am I gonna go? Ia ngang upwe no ie? Nge ua fen sinei nge en ka komoch kapasen manau. You know, right now in China, many people ir mi persecuted. Christian non China. Ir mi nom non weires. Oua era pwata? Pwe rese have the same kind of freedom en me ngang kich mi wor rech. Ach sipwe tongeni komoch ei nouch Bible and have the freedom to read it, have the freedom to have one, keep one, more than one in our homes. Ika met? Nge mi wor ei story ua kuna online mi wesewesen eweiresi netipei. Emon misineri e no ngeni China, mi uwou Paipen, iwe a poputa ne churi ekkei aramas ir pwan souneng. Iwe a ureni, open your Bibles to this book and this chapter. Iwe, ewe fefin mi wor noun ewe Paipen a kunuti ewe ese wor noun, a mi sen anneani. Iwe ewe misineri mi kuna met ewe fefin e fori. Nge nupwen they start reading, a weweiti ika pwata ewe fefin e fangeno noun ewe Paipen ngeni an ewe neighbor. Pun ewe fefin a memorize-ini the whole chapter. The whole chapter. Iwe a serema ar Bible study, iwe ewe misineri a pwan ngeni ewe fefin a kapas eis ngeni, where did you memorize that whole chapter? Ewe fefin a era, in prison. Non imwen fotek. Wow. But I thought, because they don't allow you guys to have Bibles, how are you able to have one in prison? Oh, that's why we just hide them. And we write them on pieces of papers. And we do our best to memorize them before they get confiscated. Iwe a apasa ngang use, wow. Iwe use kuri netipei. Oupwe era pwata? Me pun, I have a whole Bible with me. And I have maybe two or three more copies, nei non fosun Chuuk, non fosun Merika. But yet, I don't memorize a whole chapter. Ena fefin, ua kuna ena testimony, a weweiti nge ekkewe kapas a uren ngun me manau. Amen? Nge kich, we live in a country where we have the freedom to have the Word of God. Nge ena freedom mi both a blessing and a curse at the same time. Pwe sia neglectini ach fansoun ne akkaneani kapasen Kot. Nge ekkana souneng ren non China, ese riaffou. Ewe misineri a kapas ngeni, era, "What can I do for you?" Iwe ewe fefin a era, "Can you guys pray? Can you pray for us so that we can be just like you?" Iwe misineri a era, "No, I will not do that." Iwe fefin a osukosuk, "Why? Why would you say that? Pwata kosap iotek fan item pwe aipwe chok usumi?" Iwe a era, pun non Merika mi watte freedom. Nge nupwen ai upwe kokkori pwe epwe wor ei Bible study, fitemon chok re show up. Non Merika, ika a kokko epwe wor ei prayer meeting, fitemon chok re show up. Nge ami persecuted, riaffou ren ami nukunuk non Jises, but yet you memorize chapters in the Bible. Oua sinei nge ekkei kapas mi uren ngun me manau. Nge kich, ifa usun ach akkaneani ei kapas mi uren ngun me manau? Do we neglect our time searching for God in His Word? Peter a ureni Jises, en ka ani kapasen manau esemuch. Where can we find the teachings of Jesus today? Where can we find the words of Jesus today? Or where can we find Jesus today? In His Word, eh? In His Word. Non iotek, in the secret place. And non fan. Got it? Luke chapter 2, ngang ua afanafan me Paita, Washington, last weekend. Nupwen an Jises mi chuen 12 years old, ekkewe in me sam, Mary and Joseph, ra wes ne fiti apwapwan Passover, ra niwiniti Jerusalem, they forgot Jesus. Nge nupwen ra niwiniti Jises, ra kutta Jises, where did they find him? In the temple. Re kuna Jises non ewe fan. Iwe ua eisini kapas eis, where can we find Jesus today? Ika sipwe apply ngeni kich ikenai. Mary and Joseph found Jesus in the temple. Iwe pwan ina usun kich ikenai. We will find Jesus non pwan fan. Chommong chon pwan kapas ikenai ra era, we don't need to go to church because I am the church. We don't need to go to church because I can find Jesus in my living room. That's true, you can find him. But if you have a problem with the church, mi mwan om na theology. Amen. Because the church is the body of Christ. Iwe, if you don't wanna come to the church, wewen ekkei ra, use sani inisin Jises. Praise the Lord. So that question, where can we find Jesus today? In the church, in His Word, the Bible, mi uren ngun me manau, and in the secret place. According in Matthew chapter 6, era oupwe apungu ena asam nesekurumi, iwe a chok en, iwe Kot. That tells you that closing the door behind you mi wesen specific non na verse. Pwe e mochen nge esap wor om distraction. Epwe chok en, iwe Kot. Do you do that on your own time? Because that is where you can also meet Jesus. And that is where your manau souneng epwe tongeni pwan pochokun. You can receive revelation, fresh oil, pochokunen manauen ngunum. Amen? Amen. Mwareiti Kot. Ena last verse, last one, verse 69, am aua nuku o sinei pwe en ewe mi pin ka feito seni Kot. Amen? Amen. Peter said, "We know that you are the Holy One that come from God." Amen? Amen. So, Bible a erenikich, "Be holy, for I am holy." Ion na era, Kot era, sipwe pin, pun i a pin. We're using cross in the middle, right there. Iwe, chok ura, ngang, brother over there represents God. God is holy. Wesewesen pin. Where God is, ese wor eu sokkun tikipwunun tipis mi wor ie. Wesewesen nimenimoch, saram, pin, esap mo eu trace of sin. Iwe, the only way kich sipwe tongeni etino kinan ie, iwe sipwe pwan pin. But the problem is, we cannot make ourselves holy. So that's why the cross was there. Met ena verse a apasa? Era, en ewe mi pin, you are the Holy One. So Jesus, i ewe mi pin, a mano won ewe irapenges fan iten kich chon tipis. When we believe that he died for our sins, guess what happened? The holiness of Christ, the righteousness of Christ, and Jises ewe nimenimoch mi pin a cover-inikich, iwe sia tongeni cross over. Sia tongeni etto ian ewe Kot Sam mi nonnom ie, ese wor tipis. I heard this question that says, if God is all powerful, if God is full of love, mercy, and grace, ika pun Kot mi uren tong me umoumoch, why don't he just save us all? Pwata me ese chok save-inikich ika Kot mi uren tong me umoumoch? And the answer is that because he is holy. Ese tongeni an epwe mutano ekkoch mettoch mi unholy ian a nonnom ie. So in his love and mercy, a send Jesus pwe sipwe cover in his holiness, non an nimenimoch, iwe sia tongeni ach sipwe etto ikewe ia Kot e nom ie mi ur ren nimenimoch me saram. Amen? And that's the gospel of Jesus. Ina an Kot umoumoch non ach chuen nonnom non tipis nge a fang Kraist pwe sipwe tongeni cross over ngeni ikewe ia mi pwan pin ie. Am aua nuku o sinei pwe en ewe mi pin ka feito seni Kot. So God sent his Holy One so that we can be covered by his holiness. Iwe sia tongeni ach sipwe pwan tonong ren ewe Kot mi fokkun pin o nimenimoch. Amen? Mwareiti Kot. Iwe, ina an Kot kapas ngenikich ikenai. Kapasen Kot a ur ren ngun me manau. Kon Fen sopun 119, era, ngang ua iseis om kapas non nenuk ei pun usap tipis wom. Kon Fen 119, a apasa, om kapas ei lam ren pechei o pwan eu saramen anei. Ipru sopun 4, wokisin 12, met a pwan apasa? Ipru sopun 4, wokisin 12, era, an Kot kapas a manau o manaman. A ken seni efoch ketinas mi seisei me ruepek. A tininong non manauach o eimufeseni netipach me ngunuch, pwan nepupupun non chu me futuk. Futuken non chu a pwan opungu mochen me ekiekin netipen aramas. That's a powerful word, eh? That's how powerful the word of God is. Ina popun ai encouragement ngeni church today. Yeah. Sisap mut ngeni the freedom that we have ach sipwe tongeni wor nouch Paipen epwe fen pwan become a curse. Yeah. Sipwe awora ach fansoun ne kutta Jises non an kapas. Pun me ikenai sipwe pwan kuna pochokunen manauen ngunuch. Non ewe secret place non iotek, iwe in the church. Ai iotek ikenai, ika pwe wor chon come forward, ai iotek ikenai, epwe iei sokkun nikinikin. Sipwe iotek fan iten Kot epwe fang ei fresh oil. Kich meinisin sipwe pwapwaiti ne kutta Kot non an kapas. Kich meinisin sipwe on fire ne kutta Kot in the secret place, in prayer. Sipwe find ways ach sipwe tongeni imuno seni mettoch meinisin, iwe ach kich me Kot. Epwe ina ach na iotek ikenai. When I was in Washington last weekend, mi wor emon chok fefin. Era ese mwo etiwa Kraist pwe epwe an Samon me an Chon Amanau. Iwe ua fiti me iotek. Kot epwe umoumoch ngeni. Emon chok. Iwe Paipen era ren ewe emon ngun, ika emon aramas epwe tonong non ewe muun Kot, mi wor met mi fis non nang? Ei rejoice, eh? Mwareiti Kot. Iwe ika mi pwan wor ena me nein manauach fan ikenai, pwan mwareiti Kot chok. Nge ika ese wor, I will pray fan itach meinisin, including myself, nge epwe wor na desire, ena netip mi mochen kutta Kot non an kapas, non our secret place and in the church. Esap chipwang ne tonong non fan, esap tomenunu, upwe no fan ikenai ika usap no fan ikenai. That's the prayer sipwe fori. Iei. Iwe, sipwe ani echo kon, sipwe nifinifin. Sipwe nifinifin. Pwe tungor sipwe ani ewe Only You. Only You. Sipwe worship-ini Kot non ei fansoun. Nge ika kapasen Kot mi touch you in any way, I invite you to come forward, sipwe iotek fengen. Only you. Unusen napanapon nang, Semenap Samon Jises Kraist, en om kapas a aiti ngenikem, nge ese wor emon a tongeni feito ren Jises me nukun an ewe Sam anisi ar repwe tongeni tufichin etto ren Jises, usun om kapas a aiti ngenikem ikenai. Father, we praise you for your love and for your mercy. En ka weweiti met emon me emon mi mefi non ei fansoun. Father, the gospel was preached today. Ika mi wor me nein ekkei aramas epwe keran ei first time ar make that decision to follow you, Lord Jesus, I pray ren emwenien Ngun mi Fel epwe pwisin anisi seni ikenai tori feinfeino. May this word mi mor epwe mar according ngeni om umoumoch me manaman. Iwe ua pwan iotek fan iten am meinisin, am mi uta pokiten om kapas mi challenge-ini manauen ngunum. Omusano am tipis ren am neglect am fansoun ne kuttok non om kapas. Omusano am tipis ren am neglect am fansoun ne kuttok non iotek in the secret place. Omusano ren am temmang chipwang ne etto fan ekkoch. Ngang ua iotek non iten Jises, kopwe angei senikem ekkei mettoch am mi chipwang ne fori, nge replace it with a desire, a fresh oil, epwe pour seni won mokurem eti fan pechem by the work of the Holy Spirit, aipwe fakkun pwapwaiti ne kuttok non om kapas. Pwapwaiti ne kuttok non iotek, non ewe nenien secret place. Iwe ua pwan iotek, o Kot, epwe pwan wor rem ena pwapwa ne always come and see you, seek you, kuttok non om imwen fen. Am sap temenu, am sap chipwang, aipwe pochokun, aipwe pwapwa. Replace chipwang ngeni pwapwa, pwapwa ne kuttok non ranin manauem. Iei ach iotek fan iten am meinisin, including myself. Non itom Jises sia iotek ekkei mettoch meinisin non ach epinukunuk. Kich meinisin sipwe apasa, amen. Mwareiti Kot.